Hnub no peb tuaj noj nqaij ntses, txhom ntses pem kwj ha no na. Peb tuaj txhom ntses tsaus ntuj xwb, mus saib seb ob tug nam no txhom lawv ntses ntau npaum li cas na. Las ntses tau tej pob tawb xwb cov phooj ywg. Nqa hom thiab nqa zaub tej tuaj noj tib ntxiag na. Ntses ib pob tawb qhov no. Yog leej twg xav noj nqaij ntses no los tuaj, kuv mam li coj nrog peb pab no lawm ces yeej tau noj xwb xwb li ntag na. Noj ntses, nqa las phu nqa nkauj nqa xov tooj tej tuaj tso fab las voos pem no thiab qw pheej ib hmo haus cawv thiab mam rov qab thiab. Cov no yog cov Nplog hu ua txiv mam koj na, nqa tuaj xyaw ntses thiab. Nqa lauj kaub tuaj haus ntses thiab, tib co pam mob thiab keem xwb, qab tiag tiag. Las ntses mas qab tiag tiag cov no na. Leej twg xav noj no ces tuaj es mam li coj tuaj noj na. Yaum hluas nkauj tuaj los tau thiab. Ntawm no yog huam nab ci ntses hau ntses. Cov ntawm no, tus ntawm no yog huam nab no ntes ntses na, huam nab txhom ntses na. Los rau tus ntawm no thiab, tus no kuj yog huam nab txhom ntses ib yam nkaus thiab na. Ib pliag kuv mam rov qab coj peb mus saib seb yuav txhom leej tau mus cas ntxiv na. Qhov no mas tseem yog qhab phwb tham xwb na qhov no na. Zaum no nqa ntses los ci ntawd lawm. Tej tsham ntses tej tsham ntses xwb ntag na. Ntses mas loj li loj xwb, pam mob, tib co pam mob qab qab xwb, leej twg xav noj ces tuaj na. Zoo tiag tiag, ntes kiag hauv kwj ha los ces hla ntsev kiag ces ci xwb ntag na cov ntses no na. Ntawd tawm loj li loj ho, ci mas ntshe yuav qab heev na, ib pliag mam saib peb noj seb qab li cas na. Zaum no ces peb los noj ntses no na, hau tau ntses siav thiab ntses ci los siav, ntses hau los siav lawm. Noj mov ntxuag ntsev ntxuag ntses. No qhov no yog mov txua, qhov ntawm no yog mov nplaum, noj mov dab tsi los tau, ntawm no yog cawv lawm, cawv hau cawv thiab. Niag pum hub luj los txuam laws ntau zog. Leej twg nyiam noj li cas los noj, hmo no mas peb lom zem kom txaus nkaus qw pheej thiab. Qab tiag tiag, noj mov pem kwj ha. Mus no mas xav tuaj tas li xwb thiab. Tau hais tias poj niam tsis kheev yus tuaj kiag lawm, pheej yig kev tuaj lawm. Qab tiag tiag. Qhov no peb haus cawv lawm. Haus cawv kom qaug cawv cawv thiab, mam li ntes ntses thiaj tsis no heev. Yog no tsis kam haus kiag, yog tias yog tsis haus no ces tsis pub nrog peb tuaj. Rau qhov peb cov no mas tuaj mas peb haus cawv no thiab. Kom qaug, leej twg los kom haus qaug ib yam nkaus thiab, yog kwv tij tuaj sawv ua ke lawm ces yuav tsum tau haus na. Mas kav tsij haus na. Kav tsij haus, kav tsij haus txhob yig, tsis txhob lees cai, kav tsij haus ntag nws mam them os. Nws mam them, kav tsij haus ntag. Cov taum no qab zib tiag tiag thiab. Noj ntsis kua txob kiag, qab tiag tiag. Tsis muaj ib yam a ham qab npaum no. Txhua yam no nkaus. Haus cawv. Liab ploog xwb. Haus mas peb muaj khob zoo peb yeej muaj tab peb tsis haus cov khob zoo, haus cov khob zoo ces tsis qab. Peb haus cov khob kom phim tuaj haus pem hav zoov thiaj qab thiab no. Qhia rau cov saib sawv daws li ntawd. Qab tiag. Cov hluas nkauj neb tham ntawd tuaj mas ntshe os. Peb pab no ces yog mus ua ke lawm ces lom zem xwb xwb. Peb cov no ces, peb cov no ces kuv twb tias kuv yog hauv nab los ob yog tseem tias, ob yog yog hauv nab thiab, tseem tshuav niag tom no nws tseem tias nws yog hauv nab thiab no. Xyov, xyov leej twg yog hauv nab na. Muaj sij hawm no mas peb mam li ua caiv ib lub koom pab xu me nej sawv daws tuaj txiav txim rau peb, seb leej twg yog hauv nab na.